Ya confirma el chairperson del Regional Peace and Order Council, el alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar, kaya discuti el ARPOC con el posibilidad para asibira otra vez con el mga CAFGU. Según con el alcaldesa, ya discuti sila con este durante el Regional Peace and Order Council meeting, ya conduci allá na Sultan Kudarat del pasado semana. Y habla para la alcaldesa kay mismo el mga gobernador del otro provincia, el tasuhiri con este. Ya pidi kita, el mga gobernador, valiente at mga gobernador, mga mujer, ta pidi sila que devolve con el CAFGU otra vez na mga lugar o mentase. Según con el alcaldesa, grande el ayuda del mga CAFGU na mantención del paz y orden, especialmente na mga baryo. Y habla para alcaldesa kay importante el presencia de este mga CAFGU, más que aquí na syudad, especialmente según na mga baryo que tiene un poco problema na paz y orden, igual allí na Marangan y Muti na Costa Este. And we need them to be deployed aki na critical area in the Marangan Muti area. Acordando kay de antes, talye este mga CAFGU para asisti con mga pulis na mga baryo, pero yakita kanila. Y ahora, ta discuti el ARPO con el posibilidad para asibira otra vez kanila. Ta sige también allí el pregunta si tiene ba bastante fondo para na honoraria de este mga CAFGU, si ay pursige man asibira kanila otra vez. Según con el alcaldesa, talye ese na Fuerza Armada del Pilipinas. They expect the local government unit to provide, no? But it's really under mandated by the Armed Forces of the Philippines. Por ejemplo, si General Galvez tiene lang limit as to the deployment. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.